Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, je viens devant ton trône avec un cœur humble et un esprit rempli de foi. Tu es le Dieu qui guérit, celui qui restaure et celui qui donne la vie. Ta parole déclare « Je suis l'Éternel, ton médecin ». Exode 15, verset 26. C'est à toi que je m'adresse aujourd'hui, car je sais que rien ne t'est impossible. Père céleste, je veux d'abord t'adorer pour qui tu es. Ton amour est sans limite, ta puissance est sans égale, et ta grâce nous soutient même dans nos moments de faiblesse. Seigneur, je reconnais que tu es le Dieu de toute création. Avant même que je sois formé dans le ventre de ma mère, tu me connaissais déjà, Jérémie 1er, verset 5. Tu as compté chaque cheveu sur ma tête et gravé mon nom sur la paume de tes mains, Matthieu 10, verset 30, Ésaïe 49, verset 16. Je me tiens ici aujourd'hui, pleinement conscient de ton autorité sur ma vie et sur tout ce qui m'entoure. Seigneur, je reconnais que ta parole est éternelle et vraie, car rien n'est impossible à Dieu. Luc 1er, verset 37. Père, je t'honore pour tes œuvres merveilleuses. Tu es celui qui ouvre les yeux des aveugles, qui redresse les courbés et qui ressuscite les morts. Comme tu as guéri les lépreux et calmé la tempête par ta parole, je crois fermement que tu peux aussi apporter la guérison dans ma vie aujourd'hui. Merci pour ton amour inébranlable et pour ta présence constante. Père céleste, avant de présenter ma requête, je veux purifier mon cœur devant toi. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1er, verset 9. Je te demande pardon pour tout ce qui, dans ma vie, pourrait entraver ton œuvre de guérison. Seigneur, pardonne mes pensées impures, mes paroles blessantes et mes actions qui ont déshonoré ton nom. Je viens à toi, non pas en vertu de ma propre justice, mais à cause du sacrifice parfait de Jésus-Christ. C'est par son sang que j'ai accès à ton pardon et à ta grâce. Seigneur, crée en moi un cœur pur et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 50 et un verset 10. Aide-moi à pardonner à ceux qui m'ont offensé, afin que rien ne puisse bloquer ton intervention dans ma vie. Père, maintenant que mon cœur est préparé, je viens te demander avec foi et confiance. Guéris-moi. Ta parole dit, mais c'est par ces blessures que nous sommes guéris. Ésaïe 53, verset 5. Jésus-Christ a porté mes maladies et mes souffrances à la croix, et je déclare cette vérité dans ma vie. Seigneur, je te demande de toucher chaque cellule, chaque organe et chaque système de mon corps. Que tout ce qui est brisé soit restauré par ta puissance divine. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Hébreux 13, verset 8. Comme tu as guéri la femme avec la perte de sang, comme tu as relevé le paralytique, je crois que ta main puissante est encore à l'œuvre aujourd'hui. Seigneur, parle simplement une parole et je serai guéri. Matthieu 8, verset 8. Je proclame les promesses de guérison que tu as établies dans ta parole. Mon fils, sois attentif à mes paroles, prête l'oreille à mes discours. Qu'ils ne s'éloignent pas de tes yeux, garde-les dans le fond de ton cœur, car c'est la vie pour ceux qui les trouvent, c'est la santé pour tout leur corps. Proverbe 4, verset 22. Car je rétablirai ta santé, et je te guérirai de tes blessures, dit l'Éternel. Jérémie 30, verset 17. L'Éternel soutient ceux qui tombent et redresse tous ceux qui sont courbés. Psaume 145, verset 14. Seigneur, je proclame que ces promesses s'accompliront dans ma vie. Ma foi est en toi, et je sais que ta parole ne retourne jamais à toi sans effet. Ésaïe 55, verset 11. Je te rends grâce, Seigneur, car je sais que tu es déjà à l'œuvre. Je choisis de ne pas me laisser dominer par le doute ou la peur, mais de marcher dans la foi. Or, la foi, c'est l'assurance des choses qu'on espère, la démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11, verset 1. Je déclare avec audace, ma guérison est en marche, mon corps,
mon âme et mon esprit sont alignés avec la volonté parfaite de Dieu. Toute maladie, toute douleur et toute affliction doivent se soumettre à l'autorité de Jésus-Christ. Seigneur, je proclame que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Romains 8, verset 37. Je choisis de marcher dans la liberté que tu m'as donnée. Seigneur, merci pour ta fidélité et pour ton amour. Je te loue et je t'adore pour ce que tu fais et pour ce que tu es. Je t'apporte cette prière avec foi, sachant que tu es fidèle pour accomplir tes promesses. Je te rends toute gloire et tout honneur, maintenant et à jamais. Seigneur Tout-Puissant, je continue de m'approcher de ton trône de grâce avec foi et assurance. Ta parole déclare: approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secourus dans nos besoins. Hébreux 4, verset 16. Dans cette partie de ma prière, je viens non seulement pour demander, mais aussi pour me tenir dans l'intercession et le combat spirituel. Je me tiens sur tes promesses et exerce l'autorité que tu as donnée à tes enfants par Jésus-Christ. Seigneur, avant d'aller plus loin, je revais l'armure que tu as préparée pour moi, car je sais que ce combat n'est pas charnel, mais spirituel. Ta parole dit: revêtez-vous de l'armure de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Éphésiens 6, verset 11. Je proclame aujourd'hui que je me revêts du casque du salut pour protéger mes pensées contre le doute et la peur. Éphésiens 6, verset 17. De la cuirasse de la justice pour garder mon cœur pur et en paix avec toi. Éphésiens 6, verset 14. De la ceinture de la vérité pour rester ancré dans ta parole. Éphésiens 6, verset 14. Des chaussures du zèle de l'Évangile pour marcher dans ta lumière et proclamer ton nom. Éphésiens 6, verset 15. Du bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés de l'ennemi. Éphésiens 6, verset 16. De l'épée de l'Esprit qui est ta parole vivante et puissante. Éphésiens 6, verset 17. Avec cette armure, Seigneur, je me tiens ferme contre toute attaque spirituelle qui pourrait chercher à entraver ma guérison ou celle des autres. Seigneur, ta parole déclare: si dont le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Jean 8, verset 36. Je proclame aujourd'hui la liberté sur ma vie. Toute chaîne de maladie, d'oppression ou de malédiction est brisée au nom de Jésus-Christ. Je brise les liens de peur et d'inquiétude, car tu as dit: ne crains pas, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Ésaïe 40 et 1, verset 10. Je renverse toute forteresse spirituelle, car tu as promis que les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. 2 Corinthiens 10, verset 4. Seigneur, je proclame que tout esprit de maladie, toute attaque de l'ennemi et toute oppression spirituelle doivent quitter ma vie. J'exerce l'autorité que Jésus a donnée à ses disciples. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Luc 10, verset 19. Seigneur, je t'adresse ma prière non seulement pour moi-même, mais aussi pour ceux qui ont besoin de ta guérison. Ta parole nous appelle à porter les fardeaux les uns des autres. Galates 6, verset 2. Aujourd'hui, je me tiens dans la brèche pour tous ceux qui souffrent physiquement, émotionnellement ou spirituellement. Pour les malades dans les hôpitaux, je prie que ta main guérisse et restaure leur corps. Pour ceux qui souffrent de maladies incurables selon les hommes, je proclame que rien ne t'est impossible. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé, et il panse leurs blessures. Psaume 147, verset 3. Pour ceux qui se battent contre la dépression ou l'anxiété, je demande que ta paix, qui surpasse toute intelligence, garde leur cœur et leurs pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4, verset 7. Père, je sais que tu es proche de ceux qui t'invoquent avec foi. Je te remets chaque nom, chaque situation et chaque douleur, sachant que tu es fidèle pour répondre.
Seigneur, je me tiens sur ta parole, car elle est vivante, efficace et plus tranchante qu'une épée à double tranchant. Hébreux 4, verset 12. Je déclare avec foi que ta parole apporte la vie et la santé. Il envoya sa parole et les guérit et les fit échapper de la fosse. Psaume 107, verset 20. Ta parole est un refuge dans les moments de trouble. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Psaume 46, verset 1. Ta parole est un baume pour l'âme blessée. Je donnerai la guérison, je les guiderai, et je leur donnerai des consolations abondantes. Ésaïe 57, verset 18. Seigneur, je te remercie parce que tes promesses sont immuables. Je choisis de proclamer ta parole chaque jour, sachant qu'elle produira ses fruits dans ma vie et dans la vie de ceux pour qui je prie. Seigneur, je déclare aujourd'hui que la victoire est en Jésus-Christ. La croix a été le lieu de la victoire totale sur la maladie, le péché et la mort. Je proclame avec assurance, ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Apocalypse 12, verset 11. Toute puissance des ténèbres est vaincue au nom de Jésus. Toute maladie, qu'elle soit physique ou spirituelle, doit céder devant l'autorité de ton nom. Toute arme formée contre moi ou contre mes bien-aimés sera sans effet. Ésaïe 54, verset 17. Seigneur Tout-Puissant, je me tiens devant toi avec un cœur débordant de gratitude. Tu es un Dieu fidèle, celui qui entend et répond aux prières de ses enfants. Rendez continuellement grâce pour toutes choses à Dieu le Père, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Éphésiens 5, verset 20. Aujourd'hui, je t'élève des actions de grâce non seulement pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Le Dieu qui guérit, le Dieu qui restaure, le Dieu qui rend toutes choses nouvelles. Seigneur, je veux t'exalter pour ta grandeur et ta fidélité dans ma vie. Ta parole proclame, mon âme, bénis l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme, bénis l'Éternel, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Psaume 103, versets 1 à 3. Père, je te rends gloire pour la guérison que tu as opérée dans mon corps et mon esprit, la force que tu m'as donnée dans les moments de faiblesse, la paix que tu as déversée dans mon cœur alors que je te faisais confiance. Je reconnais que chaque souffle que je prends est un témoignage de ton amour et de ton pouvoir. Seigneur, tu es digne de toute louange et de toute adoration. Seigneur, je proclame que tout ce que je suis, tout ce que j'ai et tout ce que je traverse est entre tes mains. Tu es le potier et je suis l'argile. Ta parole déclare « Je sais que tu peux tout et que rien ne s'oppose à tes pensées. » Job 42, verset 2. Merci Seigneur, parce que tu as utilisé cette saison de ma vie pour me rapprocher de toi. Même dans les épreuves, tu étais là, travaillant toutes choses pour mon bien. Romains 8, verset 28. Aujourd'hui, je peux témoigner de ta fidélité et de ton amour, car l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait d'en reposer de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Psaume 23, versets 1 à 2. Seigneur, je te rends gloire, car tout ce que tu fais est parfait. Même lorsque je ne comprenais pas tes voies, tu étais en train d'accomplir ton plan parfait dans ma vie. Seigneur, je choisis aujourd'hui de proclamer tes merveilles et de témoigner de ta bonté. Ta parole déclare que ceux qui sont rachetés par l'Éternel le dirent, ceux qu'il a délivrés de la main de l'ennemi. Psaume 107, verset 2. Je témoigne que tu m'as soutenu dans les moments où je pensais tomber. Tu as renouvelé ma force et restauré ma santé. Tu as rempli mon cœur de joie et de paix, même au milieu de la tempête. Je proclame à tous ceux qui m'entendent que tu es le Dieu qui guérit. Venez, écoutez, vous tous qui craignez Dieu, et je raconterai ce qu'il a fait pour mon âme. Psaume 66, verset 16. Seigneur, utilise mon témoignage pour inspirer la foi dans le cœur des autres. Que mon expérience soit une lumière pour ceux qui marchent encore dans l'obscurité, afin qu'ils sachent
que tu es un Dieu qui répond aux prières. Seigneur, je te loue pour la victoire que tu as remportée pour moi à la croix. C'est par le nom de Jésus-Christ que j'ai reçu cette guérison et je proclame, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous, et il l'a détruit en le clouant à la croix. Colossiens 2, verset 14. Seigneur, je célèbre le pouvoir du sang de Jésus qui a brisé les chaînes de la maladie et du péché, rétabli ma communion avec toi, apporté la restauration complète dans ma vie. Merci, Père, parce que ton nom est au-dessus de tout autre nom. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse. Philippiens 2, versets 9 à 10. Seigneur, je m'engage à marcher dans la gratitude chaque jour de ma vie. Ta parole m'enseigne. Soyez toujours joyeux. Priez sans cesse. Rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. 1 Thessaloniciens 5, 16, 18. Je choisis de te remercier pour chaque jour, sachant que c'est un cadeau de toi. Marcher dans la foi, même lorsque je fais face à des défis, car je sais que tu es avec moi. Partager ton amour et ta guérison avec ceux qui m'entourent, en étant un instrument de ta paix et de ta joie. Seigneur, je t'adore pour tout ce que tu as fait, pour tout ce que tu fais, et pour tout ce que tu feras encore. Mon cœur t'appartient entièrement, et je vis pour te glorifier. Seigneur, je termine cette prière en t'élevant un chant de louange. Tu es digne de tout honneur, de toute gloire et de toute adoration. Merci pour la guérison, merci pour la restauration et merci pour ton amour qui ne faillit jamais. Je t'adore avec tout ce que je suis et je t'offre ma vie comme un sacrifice vivant. À toi soit la gloire et l'honneur pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, je viens devant ton trône avec un cœur humble et un esprit rempli de foi. Tu es le Dieu qui guérit, celui qui restaure et celui qui donne la vie. Ta parole déclare « Je suis l'Éternel, ton médecin ». Exode 15, verset 26. C'est à toi que je m'adresse aujourd'hui, car je sais que rien ne t'est impossible. Père céleste, je veux d'abord t'adorer pour qui tu es. Ton amour est sans limite, ta puissance est sans égale, et ta grâce nous soutient même dans nos moments de faiblesse. Seigneur, je reconnais que tu es le Dieu de toute création. Avant même que je sois formé dans le ventre de ma mère, tu me connaissais déjà, Jérémie 1er, verset 5. Tu as compté chaque cheveu sur ma tête et gravé mon nom sur la paume de tes mains, Matthieu 10, verset 30, Ésaïe 49, verset 16. Je me tiens ici aujourd'hui, pleinement conscient de ton autorité sur ma vie et sur tout ce qui m'entoure. Seigneur, je reconnais que ta parole est éternelle et vraie, car rien n'est impossible à Dieu. Luc 1er, verset 37. Père, je t'honore pour tes œuvres merveilleuses. Tu es celui qui ouvre les yeux des aveugles, qui redresse les courbés et qui ressuscite les morts. Comme tu as guéri les lépreux et calmé la tempête par ta parole, je crois fermement que tu peux aussi apporter la guérison dans ma vie aujourd'hui. Merci pour ton amour inébranlable et pour ta présence constante. Père céleste, avant de présenter ma requête, je veux purifier mon cœur devant toi. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1er, verset 9. Je te demande pardon pour tout ce qui, dans ma vie, pourrait entraver ton œuvre de guérison. Seigneur, pardonne mes pensées impures, mes paroles blessantes et mes actions qui ont déshonoré ton nom. Je viens à toi, non pas en vertu de ma propre justice, mais à cause du sacrifice parfait de Jésus-Christ. C'est par son sang que j'ai accès à ton pardon et à ta grâce. Seigneur, crée en moi un cœur pur et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 50 et un verset 10. Aide-moi à pardonner à ceux qui m'ont offensé, afin que rien ne puisse bloquer ton intervention dans ma vie.
Père, maintenant que mon cœur est préparé, je viens te demander avec foi et confiance. Guéris-moi. Ta parole dit, mais c'est par ces blessures que nous sommes guéris. Ésaïe 53, verset 5. Jésus-Christ a porté mes maladies et mes souffrances à la croix, et je déclare cette vérité dans ma vie. Seigneur, je te demande de toucher chaque cellule, chaque organe et chaque système de mon corps. Que tout ce qui est brisé soit restauré par ta puissance divine. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Hébreux 13, verset 8. Comme tu as guéri la femme avec la perte de sang, comme tu as relevé le paralytique, je crois que ta main puissante est encore à l'œuvre aujourd'hui. Seigneur, parle simplement une parole et je serai guéri. Matthieu 8, verset 8. Je proclame les promesses de guérison que tu as établies dans ta parole. Mon fils, sois attentif à mes paroles, prête l'oreille à mes discours. Qu'ils ne s'éloignent pas de tes yeux, garde-les dans le fond de ton cœur, car c'est la vie pour ceux qui les trouvent, c'est la santé pour tout leur corps. Proverbe 4, verset 22. Car je rétablirai ta santé, et je te guérirai de tes blessures, dit l'Éternel. Jérémie 30, verset 17. L'Éternel soutient ceux qui tombent et redresse tous ceux qui sont courbés. Psaume 145, verset 14. Seigneur, je proclame que ces promesses s'accompliront dans ma vie. Ma foi est en toi, et je sais que ta parole ne retourne jamais à toi sans effet. Ésaïe 55, verset 11. Je te rends grâce, Seigneur, car je sais que tu es déjà à l'œuvre. Je choisis de ne pas me laisser dominer par le doute ou la peur, mais de marcher dans la foi. Or, la foi, c'est l'assurance des choses qu'on espère, la démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11, verset 1. Je déclare avec audace, ma guérison est en marche. Mon corps, mon âme et mon esprit sont alignés avec la volonté parfaite de Dieu. Toute maladie, toute douleur et toute affliction doivent se soumettre à l'autorité de Jésus-Christ. Seigneur, je proclame que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Romains 8, verset 37. Je choisis de marcher dans la liberté que tu m'as donnée. Seigneur, merci pour ta fidélité et pour ton amour. Je te loue et je t'adore pour ce que tu fais et pour ce que tu es. Je t'apporte cette prière avec foi, sachant que tu es fidèle pour accomplir tes promesses. Je te rends toute gloire et tout honneur, maintenant et à jamais. Seigneur Tout-Puissant, je continue de m'approcher de ton trône de grâce avec foi et assurance. Ta parole déclare, « Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secourus dans nos besoins. » Hébreux 4, verset 16. Dans cette partie de ma prière, je viens non seulement pour demander, mais aussi pour me tenir dans l'intercession et le combat spirituel. Je me tiens sur tes promesses et exerce l'autorité que tu as donnée à tes enfants par Jésus-Christ. Seigneur, avant d'aller plus loin, je revais l'armure que tu as préparée pour moi, car je sais que ce combat n'est pas charnel, mais spirituel. Ta parole dit, « Revêtez-vous de l'armure de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. » Éphésiens 6, verset 11. Je proclame aujourd'hui que je me revais du casque du salut pour protéger mes pensées contre le doute et la peur. Éphésiens 6, verset 17. De la cuirasse de la justice pour garder mon cœur pur et en paix avec toi. Éphésiens 6, verset 14. De la ceinture de la vérité pour rester ancré dans ta parole. Éphésiens 6, verset 14. Des chaussures du zèle de l'Évangile pour marcher dans ta lumière et proclamer ton nom. Éphésiens 6, verset 15. Du bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés de l'ennemi. Éphésiens 6, verset 16. De l'épée de l'Esprit qui est ta parole vivante et puissante. Éphésiens 6, verset 17. Avec cette armure, Seigneur, je me tiens ferme contre toute attaque spirituelle qui pourrait chercher à entraver ma guérison ou celle des autres. Seigneur, ta parole déclare, « Si dont le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. »
Jean 8, verset 36. Je proclame aujourd'hui la liberté sur ma vie. Toute chaîne de maladie, d'oppression ou de malédiction est brisée au nom de Jésus-Christ. Je brise les liens de peur et d'inquiétude, car tu as dit « Ne crains pas, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. » Ésaïe 40 et 1 verset 10. Je renverse toute forteresse spirituelle, car tu as promis que les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. 2 Corinthiens 10 verset 4. Seigneur, je proclame que tout esprit de maladie, toute attaque de l'ennemi et toute oppression spirituelle doivent quitter ma vie. J'exerce l'autorité que Jésus a donnée à ses disciples. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Luc 10, verset 19. Seigneur, je t'adresse ma prière non seulement pour moi-même, mais aussi pour ceux qui ont besoin de ta guérison. Ta parole nous appelle à porter les fardeaux les uns des autres. Galates 6, verset 2. Aujourd'hui, je me tiens dans la brèche pour tous ceux qui souffrent physiquement, émotionnellement ou spirituellement. Pour les malades dans les hôpitaux, je prie que ta main guérisse et restaure leur corps. Pour ceux qui souffrent de maladies incurables selon les hommes, je proclame que rien ne t'est impossible. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé, et il panse leurs blessures. Psaume 147, verset 3. Pour ceux qui se battent contre la dépression ou l'anxiété, je demande que ta paix, qui surpasse toute intelligence, garde leur cœur et leurs pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4, verset 7. Père, je sais que tu es proche de ceux qui t'invoquent avec foi. Je te remets chaque nom, chaque situation et chaque douleur, sachant que tu es fidèle pour répondre. Seigneur, je me tiens sur ta parole, car elle est vivante, efficace et plus tranchante qu'une épée à double tranchant. Hébreux 4, verset 12. Je déclare avec foi que ta parole apporte la vie et la santé. Il envoya sa parole et les guérit et les fit échapper de la fosse. Psaume 107, verset 20. Ta parole est un refuge dans les moments de trouble. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Psaume 46, verset 1. Ta parole est un baume pour l'âme blessée. Je donnerai la guérison, je les guiderai et je leur donnerai des consolations abondantes. Ésaïe 57, verset 18. Seigneur, je te remercie parce que tes promesses sont immuables. Je choisis de proclamer ta parole chaque jour, sachant qu'elle produira ses fruits dans ma vie et dans la vie de ceux pour qui je prie. Seigneur, je déclare aujourd'hui que la victoire est en Jésus-Christ. La croix a été le lieu de la victoire totale sur la maladie, le péché et la mort. Je proclame avec assurance, ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Apocalypse 12, verset 11. Toute puissance des ténèbres est vaincue au nom de Jésus. Toute maladie, qu'elle soit physique ou spirituelle, doit céder devant l'autorité de ton nom. Toute arme formée contre moi ou contre mes bien-aimés sera sans effet. Ésaïe 54, verset 17. Seigneur Tout-Puissant, je me tiens devant toi avec un cœur débordant de gratitude. Tu es un Dieu fidèle, celui qui entend et répond aux prières de ses enfants. Rendez continuellement grâce pour toutes choses à Dieu le Père, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Éphésiens 5, verset 20. Aujourd'hui, je t'élève des actions de grâce non seulement pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Le Dieu qui guérit, le Dieu qui restaure, le Dieu qui rend toutes choses nouvelles. Seigneur, je veux t'exalter pour ta grandeur et ta fidélité dans ma vie. Ta parole proclame, mon âme, bénis l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme, bénis l'Éternel, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Psaume 103, versets 1 à 3. Père, je te rends gloire pour la guérison que tu as opérée dans mon corps et mon esprit.
la force que tu m'as donnée dans les moments de faiblesse, la paix que tu as déversée dans mon cœur alors que je te faisais confiance. Je reconnais que chaque souffle que je prends est un témoignage de ton amour et de ton pouvoir. Seigneur, tu es digne de toute louange et de toute adoration. Seigneur, je proclame que tout ce que je suis, tout ce que j'ai et tout ce que je traverse est entre tes mains. Tu es le potier et je suis l'argile. Ta parole déclare « Je sais que tu peux tout et que rien ne s'oppose à tes pensées. » Job 42, verset 2. Merci Seigneur, parce que tu as utilisé cette saison de ma vie pour me rapprocher de toi. Même dans les épreuves, tu étais là, travaillant toutes choses pour mon bien. Romains 8, verset 28. Aujourd'hui, je peux témoigner de ta fidélité et de ton amour, car l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait d'en reposer de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Psaume 23, versets 1 à 2. Seigneur, je te rends gloire, car tout ce que tu fais est parfait. Même lorsque je ne comprenais pas tes voies, tu étais en train d'accomplir ton plan parfait dans ma vie. Seigneur, je choisis aujourd'hui de proclamer tes merveilles et de témoigner de ta bonté. Ta parole déclare que ceux qui sont rachetés par l'Éternel le dirent, ceux qu'il a délivrés de la main de l'ennemi. Psaume 107, verset 2. Je témoigne que tu m'as soutenu dans les moments où je pensais tomber. Tu as renouvelé ma force et restauré ma santé. Tu as rempli mon cœur de joie et de paix, même au milieu de la tempête. Je proclame à tous ceux qui m'entendent que tu es le Dieu qui guérit. Venez, écoutez, vous tous qui craignez Dieu, et je raconterai ce qu'il a fait pour mon âme. Psaume 66, verset 16. Seigneur, utilise mon témoignage pour inspirer la foi dans le cœur des autres. Que mon expérience soit une lumière pour ceux qui marchent encore dans l'obscurité, afin qu'ils sachent que tu es un Dieu qui répond aux prières. Seigneur, je te loue pour la victoire que tu as remportée pour moi à la croix. C'est par le nom de Jésus-Christ que j'ai reçu cette guérison, et je proclame, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous, et il l'a détruit en le clouant à la croix. Colossiens 2, verset 14. Seigneur, je célèbre le pouvoir du sang de Jésus, qui a brisé les chaînes de la maladie et du péché, rétabli ma communion avec toi, apporté la restauration complète dans ma vie. Merci, Père, parce que ton nom est au-dessus de tout autre nom. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse. Philippiens 2, versets 9 à 10. Seigneur, je m'engage à marcher dans la gratitude chaque jour de ma vie. Ta parole m'enseigne. Soyez toujours joyeux. Priez sans cesse. Rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. 1 Thessaloniciens 5, 16, 18. Je choisis de te remercier pour chaque jour, sachant que c'est un cadeau de toi. Marcher dans la foi, même lorsque je fais face à des défis, car je sais que tu es avec moi. Partager ton amour et ta guérison avec ceux qui m'entourent, en étant un instrument de ta paix et de ta joie. Seigneur, je t'adore pour tout ce que tu as fait, pour tout ce que tu fais, et pour tout ce que tu feras encore. Mon cœur t'appartient entièrement, et je vis pour te glorifier. Seigneur, je termine cette prière en t'élevant un chant de louange. Tu es digne de tout honneur, de toute gloire et de toute adoration. Merci pour la guérison, merci pour la restauration et merci pour ton amour qui ne faillit jamais. Je t'adore avec tout ce que je suis et je t'offre ma vie comme un sacrifice vivant. À toi soit la gloire et l'honneur pour les siècles des siècles. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés.
et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Ô Marie, notre douce Mère, toi qui veilles sur nous avec amour, intercède auprès de ton Fils bien-aimé pour nos besoins. Apprends-nous à lui faire confiance comme tu l'as fait, et guide-nous sur le chemin de la sainteté. Nous te confions nos joies, nos peines et nos espoirs, sachant que tu nous tiens sous ton manteau de protection. Répands sur nous la paix de ton Fils et nous accompagne chaque jour. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Ô Marie, notre douce Mère, toi qui veilles sur nous avec amour, intercède auprès de ton Fils bien-aimé pour nos besoins. Apprends-nous à lui faire confiance comme tu l'as fait, et guide-nous sur le chemin de la sainteté. Nous te confions nos joies, nos peines et nos espoirs, sachant que tu nous tiens sous ton manteau de protection. Répands sur nous la paix de ton Fils et nous accompagne chaque jour. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, je viens devant ton trône avec un cœur humble et un esprit rempli de foi. Tu es le Dieu qui guérit, celui qui restaure et celui qui donne la vie. Ta parole déclare « Je suis l'Éternel, ton médecin ». Exode 15, verset 26. C'est à toi que je m'adresse aujourd'hui, car je sais que rien ne t'est impossible. Père céleste, je veux d'abord t'adorer pour qui tu es. Ton amour est sans limite, ta puissance est sans égale, et ta grâce nous soutient même dans nos moments de faiblesse. Seigneur, je reconnais que tu es le Dieu de toute création. Avant même que je sois formé dans le ventre de ma mère, tu me connaissais déjà, Jérémie 1er, verset 5. Tu as compté chaque cheveu sur ma tête et gravé mon nom sur la paume de tes mains, Matthieu 10, verset 30, Ésaïe 49, verset 16. Je me tiens ici aujourd'hui, pleinement conscient de ton autorité sur ma vie et sur tout ce qui m'entoure. Seigneur, je reconnais que ta parole est éternelle et vraie, car rien n'est impossible à Dieu. Luc 1er, verset 37. Père, je t'honore pour tes œuvres merveilleuses. Tu es celui qui ouvre les yeux des aveugles, qui redresse les courbés et qui ressuscite les morts. Comme tu as guéri les lépreux et calmé la tempête par ta parole, je crois fermement que tu peux aussi apporter la guérison dans ma vie aujourd'hui. Merci pour ton amour inébranlable et pour ta présence constante. Père céleste, avant de présenter ma requête, je veux purifier mon cœur devant toi. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1er, verset 9. Je te demande pardon pour tout ce qui, dans ma vie, pourrait entraver ton œuvre de guérison. Seigneur, pardonne mes pensées impures, mes paroles blessantes et mes actions qui ont déshonoré ton nom. Je viens à toi, non pas en vertu de ma propre justice, mais à cause du sacrifice parfait de Jésus-Christ. C'est par son sang que j'ai accès à ton pardon et à ta grâce. Seigneur, crée en moi un cœur pur et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 50 et un verset 10.
Aide-moi à pardonner à ceux qui m'ont offensé, afin que rien ne puisse bloquer ton intervention dans ma vie. Père, maintenant que mon cœur est préparé, je viens te demander avec foi et confiance. Guéris-moi. Ta parole dit, mais c'est par ces blessures que nous sommes guéris. Ésaïe 53, verset 5. Jésus-Christ a porté mes maladies et mes souffrances à la croix, et je déclare cette vérité dans ma vie. Seigneur, je te demande de toucher chaque cellule, chaque organe et chaque système de mon corps. Que tout ce qui est brisé soit restauré par ta puissance divine. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Hébreux 13, verset 8. Comme tu as guéri la femme avec la perte de sang, comme tu as relevé le paralytique, je crois que ta main puissante est encore à l'œuvre aujourd'hui. Seigneur, parle simplement une parole et je serai guéri. Matthieu 8, verset 8. Je proclame les promesses de guérison que tu as établies dans ta parole. Mon fils, sois attentif à mes paroles, prête l'oreille à mes discours. Qu'ils ne s'éloignent pas de tes yeux, garde-les dans le fond de ton cœur, car c'est la vie pour ceux qui les trouvent, c'est la santé pour tout leur corps. Proverbe 4, verset 22. Car je rétablirai ta santé, et je te guérirai de tes blessures, dit l'Éternel. Jérémie 30, verset 17. L'Éternel soutient ceux qui tombent et redresse tous ceux qui sont courbés. Psaume 145, verset 14. Seigneur, je proclame que ces promesses s'accompliront dans ma vie. Ma foi est en toi, et je sais que ta parole ne retourne jamais à toi sans effet. Ésaïe 55, verset 11. Je te rends grâce, Seigneur, car je sais que tu es déjà à l'œuvre. Je choisis de ne pas me laisser dominer par le doute ou la peur, mais de marcher dans la foi. Or, la foi, c'est l'assurance des choses qu'on espère, la démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11, verset 1. Je déclare avec audace, ma guérison est en marche. Mon corps, mon âme et mon esprit sont alignés avec la volonté parfaite de Dieu. Toute maladie, toute douleur et toute affliction doivent se soumettre à l'autorité de Jésus-Christ. Seigneur, je proclame que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Romains 8, verset 37. Je choisis de marcher dans la liberté que tu m'as donnée. Seigneur, merci pour ta fidélité et pour ton amour. Je te loue et je t'adore pour ce que tu fais et pour ce que tu es. Je t'apporte cette prière avec foi, sachant que tu es fidèle pour accomplir tes promesses. Je te rends toute gloire et tout honneur, maintenant et à jamais. Seigneur Tout-Puissant, je continue de m'approcher de ton trône de grâce avec foi et assurance. Ta parole déclare, approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secourus dans nos besoins. Hébreux 4, verset 16. Dans cette partie de ma prière, je viens non seulement pour demander, mais aussi pour me tenir dans l'intercession et le combat spirituel. Je me tiens sur tes promesses et exerce l'autorité que tu as donnée à tes enfants par Jésus-Christ. Seigneur, avant d'aller plus loin, je revais l'armure que tu as préparée pour moi, car je sais que ce combat n'est pas charnel, mais spirituel. Ta parole dit, « Revêtez-vous de l'armure de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. » Éphésiens 6, verset 11. Je proclame aujourd'hui que je me revais du casque du salut pour protéger mes pensées contre le doute et la peur. Éphésiens 6, verset 17. De la cuirasse de la justice pour garder mon cœur pur et en paix avec toi. Éphésiens 6, verset 14. De la ceinture de la vérité pour rester ancré dans ta parole. Éphésiens 6, verset 14. Des chaussures du zèle de l'Évangile pour marcher dans ta lumière et proclamer ton nom. Éphésiens 6, verset 15. Du bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés de l'ennemi. Éphésiens 6, verset 16. De l'épée de l'Esprit qui est ta parole vivante et puissante. Éphésiens 6, verset 17. Avec cette armure, Seigneur,
Je me tiens ferme contre toute attaque spirituelle qui pourrait chercher à entraver ma guérison ou celle des autres. Seigneur, ta parole déclare: « Si dont le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. » Jean 8, verset 36. Je proclame aujourd'hui la liberté sur ma vie. Toute chaîne de maladie, d'oppression ou de malédiction est brisée au nom de Jésus-Christ. Je brise les liens de peur et d'inquiétude, car tu as dit: « Ne crains pas, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. » Ésaïe 41, verset 10. Je renverse toute forteresse spirituelle, car tu as promis que les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. 2 Corinthiens 10, verset 4. Seigneur, je proclame que tout esprit de maladie, toute attaque de l'ennemi et toute oppression spirituelle doivent quitter ma vie. J'exerce l'autorité que Jésus a donnée à ses disciples. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Luc 10, verset 19. Seigneur, je t'adresse ma prière non seulement pour moi-même, mais aussi pour ceux qui ont besoin de ta guérison. Ta parole nous appelle à porter les fardeaux les uns des autres. Galates 6, verset 2. Aujourd'hui, je me tiens dans la brèche pour tous ceux qui souffrent physiquement, émotionnellement ou spirituellement. Pour les malades dans les hôpitaux, je prie que ta main guérisse et restaure leur corps. Pour ceux qui souffrent de maladies incurables selon les hommes, je proclame que rien ne t'est impossible. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé, et il panse leurs blessures. Psaume 147, verset 3. Pour ceux qui se battent contre la dépression ou l'anxiété, je demande que ta paix, qui surpasse toute intelligence, garde leur cœur et leurs pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4, verset 7. Père, je sais que tu es proche de ceux qui t'invoquent avec foi. Je te remets chaque nom, chaque situation et chaque douleur, sachant que tu es fidèle pour répondre. Seigneur, je me tiens sur ta parole, car elle est vivante, efficace et plus tranchante qu'une épée à double tranchant. Hébreux 4, verset 12. Je déclare avec foi que ta parole apporte la vie et la santé. Il envoya sa parole et les guérit et les fit échapper de la fosse. Psaume 107, verset 20. Ta parole est un refuge dans les moments de trouble. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Psaume 46, verset 1. Ta parole est un baume pour l'âme blessée. Je donnerai la guérison, je les guiderai, et je leur donnerai des consolations abondantes. Ésaïe 57, verset 18. Seigneur, je te remercie parce que tes promesses sont immuables. Je choisis de proclamer ta parole chaque jour, sachant qu'elle produira ses fruits dans ma vie et dans la vie de ceux pour qui je prie. Seigneur, je déclare aujourd'hui que la victoire est en Jésus-Christ. La croix a été le lieu de la victoire totale sur la maladie, le péché et la mort. Je proclame avec assurance: ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Apocalypse 12, verset 11. Toute puissance des ténèbres est vaincue au nom de Jésus. Toute maladie, qu'elle soit physique ou spirituelle, doit céder devant l'autorité de ton nom. Toute arme formée contre moi ou contre mes bien-aimés sera sans effet. Ésaïe 54, verset 17. Seigneur Tout-Puissant, je me tiens devant toi avec un cœur débordant de gratitude. Tu es un Dieu fidèle, celui qui entend et répond aux prières de ses enfants. Rendez continuellement grâce pour toutes choses à Dieu le Père, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Éphésiens 5, verset 20. Aujourd'hui, je t'élève des actions de grâce non seulement pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es, le Dieu qui guérit, le Dieu qui restaure, le Dieu qui rend toutes choses nouvelles. Seigneur, je veux t'exalter pour ta grandeur et ta fidélité dans ma vie. Ta parole proclame: mon âme, bénis l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme, bénis l'Éternel,
et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Psaume 103, versets 1 à 3. Père, je te rends gloire pour la guérison que tu as opérée dans mon corps et mon esprit, la force que tu m'as donnée dans les moments de faiblesse, la paix que tu as déversée dans mon cœur alors que je te faisais confiance. Je reconnais que chaque souffle que je prends est un témoignage de ton amour et de ton pouvoir. Seigneur, tu es digne de toute louange et de toute adoration. Seigneur, je proclame que tout ce que je suis, tout ce que j'ai et tout ce que je traverse est entre tes mains. Tu es le potier et je suis l'argile. Ta parole déclare « Je sais que tu peux tout et que rien ne s'oppose à tes pensées ». Job 42, verset 2. Merci Seigneur, parce que tu as utilisé cette saison de ma vie pour me rapprocher de toi. Même dans les épreuves, tu étais là, travaillant toutes choses pour mon bien. Romains 8, verset 28. Aujourd'hui, je peux témoigner de ta fidélité et de ton amour, car l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait d'en reposer de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Psaume 23, versets 1 à 2. Seigneur, je te rends gloire, car tout ce que tu fais est parfait. Même lorsque je ne comprenais pas tes voies, tu étais en train d'accomplir ton plan parfait dans ma vie. Seigneur, je choisis aujourd'hui de proclamer tes merveilles et de témoigner de ta bonté. Ta parole déclare que ceux qui sont rachetés par l'Éternel le dirent, ceux qu'il a délivrés de la main de l'ennemi. Psaume 107, verset 2. Je témoigne que tu m'as soutenu dans les moments où je pensais tomber. Tu as renouvelé ma force et restauré ma santé. Tu as rempli mon cœur de joie et de paix, même au milieu de la tempête. Je proclame à tous ceux qui m'entendent que tu es le Dieu qui guérit. Venez, écoutez, vous tous qui craignez Dieu, et je raconterai ce qu'il a fait pour mon âme. Psaume 66, verset 16. Seigneur, utilise mon témoignage pour inspirer la foi dans le cœur des autres. Que mon expérience soit une lumière pour ceux qui marchent encore dans l'obscurité, afin qu'ils sachent que tu es un Dieu qui répond aux prières. Seigneur, je te loue pour la victoire que tu as remportée pour moi à la croix. C'est par le nom de Jésus-Christ que j'ai reçu cette guérison, et je proclame, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Et il l'a détruit en le clouant à la croix. Colossiens 2, verset 14. Seigneur, je célèbre le pouvoir du sang de Jésus, qui a brisé les chaînes de la maladie et du péché, rétabli ma communion avec toi, apporté la restauration complète dans ma vie. Merci, Père, parce que ton nom est au-dessus de tout autre nom. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé, et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse. Philippiens 2, versets 9 à 10. Seigneur, je m'engage à marcher dans la gratitude chaque jour de ma vie. Ta parole m'enseigne. Soyez toujours joyeux. Priez sans cesse. Rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. 1 Thessaloniciens 5, 16, 18. Je choisis de te remercier pour chaque jour, sachant que c'est un cadeau de toi. Marcher dans la foi, même lorsque je fais face à des défis, car je sais que tu es avec moi. Partager ton amour et ta guérison avec ceux qui m'entourent, en étant un instrument de ta paix et de ta joie. Seigneur, je t'adore pour tout ce que tu as fait, pour tout ce que tu fais, et pour tout ce que tu feras encore. Mon cœur t'appartient entièrement, et je vis pour te glorifier. Seigneur, je termine cette prière en t'élevant un chant de louange. Tu es digne de tout honneur, de toute gloire et de toute adoration. Merci pour la guérison, merci pour la restauration et merci pour ton amour qui ne faillit jamais. Je t'adore avec tout ce que je suis et je t'offre ma vie comme un sacrifice vivant. À toi soit la gloire et l'honneur pour les siècles des siècles. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour.
Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Ô Marie, notre douce Mère, toi qui veilles sur nous avec amour, intercède auprès de ton Fils bien-aimé pour nos besoins. Apprends-nous à lui faire confiance comme tu l'as fait, et guide-nous sur le chemin de la sainteté. Nous te confions nos joies, nos peines et nos espoirs, sachant que tu nous tiens sous ton manteau de protection. Répands sur nous la paix de ton Fils et nous accompagne chaque jour. Amen.